Hello! Käes on vlogloodi 15. päev ja mina olen täna mega pahur, sest et kõik inimesed mu ümber on haiged ja ma tunnen, et mina olen järgmine ja see teeb mind väga pahureks. Sest et ma võtsin ka just Joosepi peale, kes tuli Pärnust ja ta on täiesti haigeks jäänud endaga. Nii et nüüd mul on nagu see šants, et mina ka haigeks jään veel suurem ja see ei tee mind üldse õnnelikuks. Tšau! Viimasest klipist on nüüd täpselt nädal aega möödas ja nagu te võite aru saada, siis ma jäingi haigeks. Nii et vlogload oli cancelled minu jaoks täiesti, et ma küll mõtlesin vahepeal, et ma nagu filmin, aga samas mul oli nii kehva olla. Ma ei käinud oma nelja seina vahelt üldse väljas kuskil ja ma lihtsalt nagu ei tahtnud ka mingit sellist nagu liiga igavat kontenti siia vlogloodisse panna, nii et ma pigem mõtsin, et ma siis keskendun terveks saamisele. Aga näed aega hiljem ja ma ei ole ikka veel täiesti terve. Ja ma ei saa aru lihtsalt, kui kaua võib nagu üks mingi viirus, haigus jaurata nagu. Ühesõnaga, mul on kopp nii ees sellest, et ma haig olen, aga paari päeva pärast on juba jõulud ja ma tahtsin selle vlogloodi ikkagi nagu korralikult ära lõpetada. Nii et teeme veel kaks viimast osa kindlasti siis valmis. Mis on teinud mind väga rõõmsaks selle nädala jooksul on see, et mul on saanud palju toredaid kingitusi. Täna on siis mis asi? 22 tegelikult juba, jah? 22. vlogloodi päev siis. Ja mul käis just ka üks kuller, nii et siis ma mõtsin, et ma näitan teile seda kingitust, mis ma praegu sain, avame koos seda ja näitan ka paari teist asja, mis ma saanud olen. Esiteks avastasin ma siis oma postkastist ühe toreda kirjakese. Nii armas on nagu saada tänapäeval ka kirju. See on siis sellise täitsa käsitsi kirjutatud kirjaga. Ja Marilin siis kutsub mind oma joogastuudiosse It's Yoga Tallinn järgmisel aastal joogat katsetama. Nii et siin ongi selline 3 korra kaart ja ma ei ole never joogas käinud, aga mind täiega huvitab. Ma küll ei paindu absoluutselt, aga ma loodan, et on ka mingid sellised joogad olemas, kus ei pea painutama, vaid saab lihtsalt mingi mediteerida. Ühesõnaga, ma pean natukene tutvuma selle plaaniga siis, mis neil siin on ja kindlasti ma lähen proovin järgmisel aastal mõne jooga järgi ka. Siis sain ma sellise toreda šokolaadi enda postkasti samamoodi. Ma osalt olen siin olgi vaadanud, et mis šokolaad siin sees on. Ma tean, et siin on šokolaad, aga ma ei tea nagu milline. Karl Fatseri siis marjadega šokolaad. Ja mäletate äkki, ma avasin seda Fatseri kotti siin vlogloodi alguses vist üsna. Ja no ütleme nii, et paar kommikarpi on vist alles, mis ma mõtlesin, et ma kingin ära, aga ülejäänud on kõik lihtsalt otsas ja siuke kommihoolik lihtsalt, õudne. Siis saatis mulle Borjomi, terve siis bloki oma pühade vett ja mulle täiega meeldib see purk. Aga kui ma päris aus olen, siis ma ei ole mitte kunagi Borjomit joonud ja ma ei taha ka seda praegu avada, aga ma tean, et Joosep on selle fänn ja tema on ka juba päris mitu tükki ära joonud, aga ma proovin ka selle kindlasti ühel hetkel järgi, aga ma isegi ausalt öeldes ei tea, kuidas see niimoodi läinud on, et ma ei ole Borjomit kunagi joonud. Siis eile tuli mulle üks väga suur üllatuspakk ja kuidas ma teile näitan nüüd seda? Tadaa! Ehk siis vana Tallinn saatis mulle oma klõgi ja siin on kohe spetsis ka selline klõgi segu sees. Ja mul lemmik asi siit karbist on kindlasti need klõgi klaasid, mis on nii gift. Nii et ma arvan, kui me peale jõule Joosepiga tagasi koju jõuame, siis läheb kindlasti siin mekkimiseks. Ja nüüd siis täna hommikuse pakki juurde. Esimese asjana. Tadaa! Oi kui pisike see müts on! Aga igatahes, Coca-Cola, no ilmselgelt te juba teate mu armastust Coca-Cola vastu, nii et nüüd mul on Coca-Cola jõulumüts ka, mis on nii tore. Siis on siin sees uued need kaneelimaitselised Coca-Cola Zeroes ja mulle nii meeldib see. See on nagu Coca-Cola ja jõulud ühes koos, mis on nagu kaks mu lemmikud asja. Siis on siin väikene kirjakene. Jäid päkapikkudele silma oma super laheda Halloweeni kostüümiga, brändlaaviga ning kõige olulisemaga oma super laheda iseloomu ja punaste kiharatega, mis on praegu mingi sassis ja märjadaga. Oh well.
Aitäh inspireerimast meid kui ka teisi. Pakist leiad endale mütsi, millega vlogluda ajal rokkida. Kõlarit soovib ehk Joosep. Väga huvitav. Nii. Oh my god, kui äge. Bränditud ka ikka Coca-Cola siis logoga. Ja selline väikene kõlar või? No ütleme nii, et Joosep võib seda ju nagu soovida. Aga see ei tähenda, et selle endale saab. Iisel kõlar. Aitäh teile, nii armas. Aga nagu ma juba mainisin, siis me lähme jõuluks Tallinnast ära. Ehk siis me täna sõidame Pärnusse ja siis meil on veel mingid ringisõitmise asju värke särke, aga eks ma siis võtan teid nüüd endaga kaasa ja proovin siia vlogludi lõppu ikka paar toredat vlogi valmis teha. Nii et let's do this! Enne jõule mängime veel natuke päkapikke. Siin on kottiteis kingitusi ja siis päkapikki osa paitab mulle kõik siia posti panna. No juhu, ma olen nüüd Pärnusse jõudnud. Ja mega kiire on olnud lihtsalt päev läbi ja nüüd ma teen endale meiki õhtuseks ürituseks. Ilmselgelt midagi sellist, mida ma tavaliselt üldse endale ei tee. Ja see on praegu all over the place laiali mu näos, aga sellepärast ma teengi silma meiki enne, et nagu puhtaks teha ja siis jumestus peale. Aga ühesõnaga, okei. Kui ma siin praegu mingi ilma peeglita seda asja teen, siis see ei tule välja. Aga okei, ma siin meidin natuke edasi ja siis ma mingi aeg update'i teen veits rohkem. Nii, peale kiiret settimist olen valmis, selline rocki tõruka, aga nagu full on kõik meidid, võrksukad, värgid, särgid ja meik tuli, no polenisti tuksis, aga enam vähem okei ja need allituulad on ka mingi loperdavad, aga ühesõnaga, lähme sünnipäevale, 30. sünnipäevale, kus teemaks oli siis kormoranid, ehk nahkpükse ei pesta. Ma ei ole seda filmi tegelikult näinud, aga enam-vähem sellised nad seal olid vist kohati. Ma ei tea küll, kui palju ma seal sünnipäeval filmida saan, sest et nad ei ole üldse sellised sotsiaalmeedia inimesed. Aga ma proovin mingit klippe saada, ma tahan teile kindlasti näidata ka, milline Joosep välja näeb. Nii et, eks siis saan näeme. Vaata, su soeng on natukene sossis. Nii, Joosepi kostüüm. Mis tunne on? Paluks süüa. Demonstreeri oma ägedaid tatoveeringuid. Aga muskleid siin pole, aga vaadake tatoveeringuid täit. Jah, aga teised pool on ägedam. Maa! Nii on noh. Sünnipäeval tuli nüüd väike paus ja meid viiakse bussiga kuhugi mujale. Nagu väga huvitav. Aga vaatame, mis saab, näe, buss ootab siin. Tada! Nii et lähme vaatame, kuhu meid viiakse. Kõige rohkipidu ei saa olla selline, kus ei mägi. Ja mul oli see vlog lõpetamata eile korralikult.
Igatahes oli tegu ühe kõige epikuma 30. sünnipäevaga, kus ma ever käinud olen. Ehk siis nagu te võisite aru saada, siis sünnipäevalast üllatati Terminaatoriga. Nagu see oli lihtsalt kõige kõvem kontsert, kus ma nagu ever käinud olen. Et tõesti väga äge sünnipäev oli. Ma väga valisin, mis klippe ma siia sisse paneksin, et keegi pärast baasiks isaks mu peale. Nii et, aga mis teha, elu on selline, et kõik ei peagi olema sellised nagu mina, et tahavad oma elu avalikult üles panna. Nii et, aga igatahes ma ikkagi sain teile siia mõningaid ägedaid Jaagupi klippe. Nii et ja hetkel ma olen veel väga väsinud, sest et ma sain üsna vähe magada. Aga ma tegelikult lõpetan selle vlogi ära, sest et järgmises ma pean juba järgmist alustama täna. Igatahes, on tore tagasi olla vlogludi lainel, nii et näeme järgmises siis osas jälle. Tšau!